Ey, tú. Sí, tú. El azar te jugó una mala pasada y fuiste víctima del chasquido de Thanos. Ahora volviste y no entendés nada. No te preocupes, no te perdiste de nada. El país está igual, Mirta Legrand sigue viva y los frikis seguimos siendo la minoría. En cuanto a las noticias del entretenimiento, esta semana pasó de todo. Por eso te dejamos con... ¡Actualidad alternativa! ¿Dónde? Ah, vos, lo que faltaba, vos, metieron este espacio también. Ah, pará. Bien, actualidad alternativa también con... ¿Quedó bien cortado? ¿Eh? ¿Quedó bien cortado? Sí, bárbaro, estamos Bien. al aire. Ah, bien. Bien. No, te digo al aire, ¿te quedó bien cortado? Bien, bárbaro. Bien. Le mandé un deber a Gastón y se portó de bárbaro. Bien, muy bien. Escuchando a Satriani como el año pasado, pero otra canción que se llama It's So Cool, del disco Super Colosal también. Recibimos las noticias de este año que traje un poco de lo nuevo y un poco de lo que tipo pasó en enero, un poquito más viejito, porque bueno, está para ponernos al día. Sí, dale, como ¿no? dice la intro, si estuviste dentro del blip, ¿cómo se llama? Sí, de del Blink, chasquido sí. de Thanos. Bien, voy a empezar para que arranco acá, con el cineverso, que lo que más llamó esta semana y la anterior fue los Oscars, ¿no? Sí. Que tuvimos novedades. Voy a arrancar con las más premiadas, ¿no? Y las que más tuvieron controversia. Parásito, sin duda. Parasite, sí. Parasite, sí, fue la película de los Oscars. Acá no llegó, ¿no? ¿O sí? En el cine sí. ¿Sí? No está en Netflix, ¿no? Netflix no está. No, en Netflix no creo, No, pero... ni idea, pero... No, todas estas películas, cuando empiezan a ganar, las compran para traerlas para Y acá, sí. eso sin duda. Muy bien. Bueno, Parásitos se llevó 4, ¿verdad? Obviamente, mejor película, mejor director, que se llama Gung Bong Chin Chong Chun. No sé el apellido cómo es. Está en las redes, fíjense. Busquen mejor Búsquenlo. director y aparece. Mejor guión original y mejor película internacional. Sí, o sea, no fueron 4 categorías cualquiera, fueron las mejores. La fuerte. Salado. Y Ya dicen de- que hay como una especie de tendencia todos los años que la que gana mejor guión original es probablemente la que gana como mejor película. Mirá. Porque viste que Mirá. está mejor guión adaptado y original. Sí. O sea, si Sí, tuviste la un adaptada ganó Waititi con Jojo Jojo Rabbit. Rabbit. Y no entendí por qué adaptada, ¿de qué? ¿De un cómic es o de qué? No entiendo. Cosa que no sé, pero no sé si es porque la mejor forma que entendieron el guión para hacer la película o capaz que sí se adaptó de algo. Habría que fijarse. Habrá que fijarse. Google. Bien, Parásitos se llevó 4, Pero es una película Once coreana. Upon a Time in Hollywood también estaba, sí, es una adaptación de algo histórico, así que capaz que sí. Para mí el Once Upon a Time es como Eras una vez, es tipo como un clásico del cine yankee, ¿no? Es tipo como todo el mundo se agarra de esa y por eso capaz que le llaman guión. No, Adaptado. yo digo porque la historia de Once Upon a Time in Hollywood, si bien es inventada los actores principales, toca todo el tema de Charles Manson Ajá. y el asesinato de la esposa de Polanski, Sharon Tate. Ajá. Bien, un poco de historia para la tarde, nunca Exacto, viene nunca mal. viene mal. Después, mejor actor y mejor actriz, que son también como los dos más principales que lo dejan para el final. Bueno, tuvimos a Joaquín Phoenix, que el Joker, que ya estaba cantadísimo, ¿no? Que también había ganado el Globo de Oro, mejor Sí. actor. Lindo discurso también. Sí, Estuvo bajando bastante línea, ¿no? Bastante controversial, Sí, digamos. pero Sí. me causa ansiedad escucharlo, ¿viste? Habla de una forma lenta. Muy y- rara, o sí. sea, no está al nivel de Maradona, pero está un paso más Habla arriba ahí. nomás. Mirá con quién la compara. Y encima la era la 1 de la mañana, ¿viste? Era tipo, dale, quiero saber quién gana, ya estamos cansados. Claro. No, pero sí, hablaba lento. Se ve que el papel de Joker le pegó medio para la locura. No, ¿no? ya tiene una vida complicada también. Sí, dicen que Sí. estuvo bravo. Y mejor actriz ganó Renée Zellweger. Zellweger, sí. Zellweger, como en la película Judy, que también Tremenda es un mujer. biopic, ¿no? Ujú. Que bueno, ella ganó la mejor actriz. No ha ganado el Globo de Oro. Sí, Joaquín Phoenix. Después, la que le sigue, que ganó 3 Oscars, 1917, que es un drama bélico, que es en una sola toma. Creo que por ese lado fue que ganó. Porque mirá lo que ganó: mejor fotografía, mejores efectos visuales y mejor mezcla de sonido. Claro, la de efectos visuales es cualquiera igual. Porque competía con Avengers Endgame, con Star Wars. Star Wars Episodio 9 y con El Rey León. Y está todo bien con la escena del avión cayendo y estrellándose, que se ve bastante realista. Pero a mí me parece que tiene más valor hacer que se vea real algo que no Que es no real. existe ni siquiera, claro. Que hacer que se vea real algo que es real. ¿Vos viste a Thanos cómo lo hacen? Claro. Es el tipo parado con un traje blanco y negro y acá tiene como un coso acá que no sé qué hace en la cabeza que creo que es para que lo miren arriba. Es tipo,
Obviamente Josh Brolin mide lo que mide una persona Claro, normal, captura pero el Thanos movimiento. es tipo de 2 metros. Entonces vos tenés que mirar los ojos arriba. Pero de eso hacer un macaco, a mí me resulta prácticamente imposible. Medio raro. Es lo que dice Gastón, capaz que un avión cayendo es como más real, pero está. Vos decís que hubo tongo ahí. Para mí no estuvo bien. Mm. El Rey León igual está salado, porque vos estás haciendo animales de cero también. Claro, sí, merecía más ganar que para mí que 1917. Es que para mí sí. Pero bueno. los Oscars son el antojadizo de la gente de PricewaterhouseCoopers y no sé otra cosa más. Así que en 1917 se llevó 3, como dije, mejor fotografía, efectos y mezcla de sonido. Así que está. Le sigue en la pirámide de Ford versus Ferrari, que ganó 2. Que ganó mejores efectos de sonido y mejor edición. De autos me interesan un carajo. Yo quiero verla, me Yo de que gusta. la quiero ver también, no la vi. Yo voy a ver si me lo pierdo. No me llama la atención mucho los actores. Matt Damon y Christian Bale. No, a mí los autores sí me llaman No la los atención. tengo Matt mucho. Damon me llama mucho la atención. A mí un poquito más Bale, pero está, Y no. Christian Bale, que es Batman. Pero me gusta Batman, no me gusta Bale. Y está en The Prestige. Sí, sí, Y está en pero, El Reinado del Fuego. pero no me gusta. ¿No es El Reinado del Fuego? No. Es una que se despiertan los dragones después de miles de años de estar dormidos y empiezan una matanza. Después pasan como 10 años y el mundo está acá todo destruido, hecho pelota, todo lleno de cenizas y los humanos tratan de sobrevivir como pueden. Ahora que conozco la trama voy a ver si me la pierdo, entonces. Sí. Y lo mismo digo. Esa película, cuando la vi en el cable, durante 10 años más o menos, todos los meses que tenía la revista de cable, me fijaba si le iban a dar para verla de nuevo. Yo hacía eso con Escuela de Rock. Y con las eróticas también Bueno. hacías eso, se me dice. Se me dice que hace. No, yo lo hacía con esa y con La Reina de los Condenados, que es una película de un libro de Dan Rice. Ajá. Bien. Está de más. Qué Muy bien, muy bien. Un poco de cultura. Y bueno, el Joker. Un poco de locura mía. Sí, sí. También. Joker, que no lo dije, tuvo 2 también, igual que Ford vs Ferrari, dos ganadores, que fue mejor actor, como ya dije, y mejor música. Ujú. Que subió la compositora de la música, que dijo que la hizo sin saber las escenas de que iba a tener la película. Por lo general es al revés. Te ponen la película y vos tocas arriba. Ella hizo primero la música y hicieron al revés. ¿Qué demás? Y ganó. Y bueno, y el irlandés de Scorsese ganó... Nada. Nada. Jodete, viejo. Lo dijo, lo pensé. Por meterte con Marvel. Sí. Es. Hay un tongo ahí que se dice una leyenda urbana de que si vos trabajás con Netflix, Eso, no ganas Oscars. Para mí que fue eso, el hecho de que Hay haya algo sido de en eso. Netflix y no haya sido fuera de Netflix. Hay algo ahí, ¿no? Igual que se joda el viejo forro por desacreditar las películas de superhéroes. Sí, sí, sí. Así que está. Y bueno, y Joker que le pegó en la cara, ¿no? Porque se llevó el mejor actor y bueno, anduvo bastante bien. Sí. Aparte y la siendo- música es espectacular también. Sí. Pero No, viste que. aparte siendo el irlandés algo tan nombrado, digo, que tantas buenas Bueno, referencias y todo, y tipo, Y 11 nominaciones tuvo Joker, ganó 2. No le fue tan bien, pero había unos titanes bárbaros, ¿no? Parásito le ganó. ¿Parásito cuántas nominaciones tenía? Está, ¿5 6? Sí, y ganó bastante. 4 de 6. Bien, salvo Es de la los... primera vez en la es la primera vez en la historia que una película no hablada en inglés gana el Oscar a mejor película. Tengo otro boludato también. Es la primera vez que es la segunda vez, perdón, que un personaje del cine es gana el Oscar 2 actores que lo interpretan. El Joker, Heath Ledger y ahora Joaquín Phoenix. Y el Claro. anterior fue Marlon Brando y De Niro con Vito Corleone. Claro, pero igual Joaquín Phoenix ganó mejor actor y el otro había ganado mejor actor de reparto. Es verdad. Claro, Bueno, por lo que pero- pasa que los papeles del Joker eran diferentes. Uno era protagonista y el otro no, era Batman el protagonista. Claro. Pero está, es un Oscar igual. obvio. Bien, salgo de los Oscars. Se viene un nuevo reboot de La Masacre de Texas. Una saga que a Gastón le ¿otro interesa. más? Pero va a estar producida y dirigida por Fede Álvarez. El uruguayo que se metió en Hollywood así tipo... ¡fium! Que Hizo una Evil de espectacular. Evil Dead. O sea, empezó con, creo que No Respires, empezó de a poquito, pero siempre en el género de terror, No, ¿no? Evil Dead fue antes de No Respires. ¿Antes de qué? Mucho antes de No Respires, la que hizo el de Evil Es Dead. verdad, es verdad. Acá lo que se hizo famoso fue con el corto Ataque de Pánico, que vienen unos Claro. robots ahí, que está bastante bien. Sí. Está re genial. Lionsgate confirma la secuela de Entre Navajas y Secretos. La película que yo dije que fui a ver en enero está muy bien, la recomiendo. Se va a centrar en una nueva investigación del detective interpretado por Daniel Craig, que es el 007, pero supongo es otro caso. No va a investigar a esta familia, que ya no quiero quemar, pero el caso se resuelve, ¿Quién ¿no? es el asesino, el mayordomo? No puedo decir. Y muere el Es perro. más, ni me acuerdo. No me acuerdo. Qué atención le diste a la Te película. encantó. Me encantó la película. Salado. Se filtran imágenes de Matrix 4 en San Francisco, ¿tá? Donde se está grabando. Y lo curioso es que luce igual a John Wick.
el Keanu Reeves. O sea, en realidad se filtró una imagen, no se sabe cuál de las dos películas. Porque se van a estrenar el mismo día y por lo tanto, no sé, no las está grabando juntas, pero supongo que termina una y se mete con otra. Claro. Porque se estrena el año que viene, el mismo día. ¿Se acuerdan que habíamos dicho que iba a ser el día de Keanu Reeves Day? Y bueno, así que busquen que... Y está como de barba con el pelo, igual. Rápidos y Furiosos 9, una saga que a Gastón le encanta. Ya estrenó tráiler y todo el mundo se pregunta qué pasó con Han, un personaje que había muerto hace un par de películas. Apareció ahí lo más campante caminando. ¿Qué carajo? Sí, Nunca vi ninguna. No, ¿en serio? No, El- eso que me re el chino, ¿no? El chino. El coronavirus lo trajo como zombie. Muy bueno. Hay muchos memes de eso, está interesante. Vin Diesel, no contento con todo esto, anunció que otro spin-off de Rápido y Furioso se viene. Ya hubo uno de Hobbs and Shaw, que ese sí que voy a ver si me lo pierdo. O sea, ya me lo perdí, no lo vi y no creo que lo vea. Va a venir después de la 10ª película, que va a ser protagonizado por mujeres. ¿Está? Bien. La 10ª película va a ser tan grande que la van a dividir en 2 partes y se formará una nueva trilogía con la 9, que es la que se viene ahora. Rápido y Furioso 9 es Infinity War y Endgame. Sí, una cosa así, ¿no? El spin-off que te dije se especula que la van a protagonizar Michelle Rodríguez y Jordana Brewster, que son las 2 mujeres que más aparecen en la saga, y se rumora una Gal Gadot, que ella ya fue partícipe de esta saga, pero murió. Pero ahora como están con el tema de revivir gente, y ahora parece que Gal Gadot es mucho más famosa que lo que era antes. ¿Por qué? Wonder Woman. Por Wonder Woman, exactamente. Entonces, ¿quién no quiere tener a Gal Gadot ahora en su elenco? Claro. ¿No? Ya está, La revivimos. tenemos a la Mujer Maravilla. Claro. Sí, me encajan una excusa ahí. Y no Bueno, con... ya metieron un negro con poderes en la House and Shadow. Sí, fue pésimo eso. Idris Elba. Sí. Yo no la vi, pero vi el trailer y dije, ¿qué carajo se está transformando Rápido y Furioso? Ya no tiene Se sentido. quiere meter en el cine superheroico ahí con calzador, ¿no? No contento con esto, Vin Diesel dijo que la saga sigue más viva que nunca porque hay una serie animada en Netflix. Yo me enteré hoy con esto. Sí, es verdad. Ahora que lo decís es verdad. Hay una serie animada. Hay una serie animada de Netflix. Sí. What the Sí, fuck? sí, no cualquiera. Bien, The Expendables, esta saga de Nah, con todos los grosos de los los 80. grosos. Sylvester Stallone, Schwarzenegger, Statham, ¿verdad? Aún no confirman la 4ª película, pero sí confirman una historia que seguirá en el cómic. Se va a llamar The Expendables Go to Hell. Los Expendables van al infierno. Ok. Consta de 50 páginas y es literal. El equipo va a morir y la batalla sigue en el mismísimo infierno. Ahí van a ver también historias de cada uno del equipo separado. Así que los fanáticos de Expendable tienen una historia en el cómic ahí. Después, otra del cine. Hoy se estrena Sonic. ¿Hoy se estrena? Hoy se estrena. Mirá. ¿Viste que los estrenos son los jueves? Sí. Ayer fue la van premier. Vi críticas como que es extremadamente divertida. Ay, qué demás. Bien. O sea, igual me preocupa. Porque cuando te dicen, ¿cómo te dicen, che, cómo está tu amiga? Es re simpática. Me suena tipo, es re simpática la película. Me da miedo. Igual le voy a ir a ver, porque soy fan de Sonic. Me meto en el mundo de las series. Noticias para Sofi. Ay. Especial de Friends a punto de convertirse en realidad. Parece que los actores están en negociaciones con HBO Max porque se viene una especie de especial, ¿no? Sí. Que no sé si va a ser de un capítulo, de El Fede una siempre hora. atento ahí. ¿Me vas a poner la cortina de Friends o no? Ya está. ¿Está bien? Tengo volumen bajo lo que pasa. Tengo un tic, viste que hace como 4 golpecitos. Es algo que no puedo evitarlo. Está haciendo lo que haga, tipo, lo escucho y lo tengo que hacer, ¿entendés? Tipo, mira. Es como que todo que se ríe. Está todo pero conectado. todo mi Está todo cerebro tomado. funciona. Sí, mucho. Están un poco bajoneados los actores porque solamente se le van a pagar entre 3 y 4 millones de dólares a cada uno para es este como especial. nos pagan nosotros. Ay, pero por favor. Están un poco tristes los muchachos. Bueno, ahora Matthew Perry, que es el personaje, que es el actor que hace a Chandler, tiene Instagram. Así que ahora todos tienen Todos tienen. Instagram. Ya está, era el último que queda. Y Jennifer Aniston el otro día cumplió 51 años. Y parece de 20. Está mejor que nunca, ¿no? Está mejor que Es antes. impresionante, esa mujer es increíble. Parece que vuelven todos los originales. Mejor. Bien. Es que si no vuelven todos, que no vuelvan. No tiene sentido. Que no vuelvan, claro, ¿no? obvio. Para Gastón, la 3ª temporada de Castlevania va a llegar el 5 de marzo a Netflix. ¿La venís siguiendo esa? Sí, claro. Tengo tremendas ganas de verlo. Es animada, ¿no? Sí, la animada. está de más. La animación está buenísima, todo. Igual, en la segunda temporada, ¿qué pasa? La primera fue de 4 episodios y la segunda fue de 8. Ajá. Y Son cortitas, son cortas, miniseries. Son cortas, pero el tema es que parece que como que usaron la misma plata, lo mismo que usaron para producir los 4 episodios de la primera temporada, como que la misma plata usaron para los 8. Entonces los capítulos de la 8 tienen peor acortaron. animación y Claro. todo. Chan. Pero Bueno. nada, yo lo voy a ver igual, pues me encanta. Bien, Me encanta. Bob Iger, CEO de Disney y CEO nuestro también ahora, Claro. ¿no? O sea, esta
Bob Iger, después viene Pelu Pereira, pero primero está Bob Iger, ¿no? Bien, declaró que el futuro de Star Wars está en las series. No hay ningún gil. Porque el que vio la 9 sabe que terminó ahí la historia. Terminó ahí y terminó dividida en las críticas, ¿verdad? Más precisamente centrada en la serie de Mandalorian. Claro. Está de mala serie Mandalorian. Está. Mucho mejor que las nuevas películas. Van a seguir. Voy a hacer un paréntesis. En el cumpleaños de Gastón tuvimos un Star Warsólogo que dijo que lo mejor de Star Wars. O sea, que Star Wars es de Mandalorian. Todo el resto, que como que no, era una porquería, algo así. Claro, sí. Declaraciones fuertes, ¿no? Es que Mandalorian conserva la esencia original de Star Wars que las nuevas películas no. Que ninguna película tuvo. Yo le escuché decir algo medio en broma, como diciendo, de Star Wars ya no es más Star Wars. No, o sea, la persona, de Mandalorian la persona que dice esas cosas es muy exagerada. Sí, no, yo sé que lo dijo en tono de broma. No, ni tanto, pero exagera más de lo que es realmente. Pero viste que me quedó guardada todo lo que dijo este loco, ¿no? Muy bien. Bien, como te decía, declaró que el futuro va a estar en las redes, precisamente de Mandalorian. ¿Por qué? Porque le gustó a todo el mundo y bueno. Y van a seguir con más temporadas. Así que la segunda temporada de Mandalorian llega en octubre y posiblemente veamos personajes de esta serie que podrían tener spin-off. Así que se vendrá la serie de Baby Yoda, no sé. ¿Vos que la viste, Gastón? ¿Hay más personajes que se le puede sacar jugo? Sí. Sí, capaz, pero Baby Yoda es un bebé todavía. Bueno, no es un bebé de 50 años. Sí, es un bebé. Bien, entramos en DC. Antes de que termine con las series, en Netflix anunciaron ya que se va a estrenar la tercera temporada, todavía no se sabe cuándo, de Sex Education, que es una serie que Estamos también. Ahí, no la terminé todavía. Fernando. No la terminé. Me dediqué a terminar la segunda temporada y ya la vi y está muy buena, pero ahora es como que enseguida, hace poco que se estrenó, no me acuerdo cuándo fue en enero. Y ya ahora ya anunciaron que va a haber una tercera y es como que, opa. 8 capítulos cada una, esta no sé cuánto tendrá. ¿Vos sabés que no me acuerdo? Igual no Lo me vi cuentes todo nada. seguido. Me queda poco, pero no me cuentes nada que después la vamos a reseñar acá. Terminala de una vez, Fernando. Bien, DC Comics, malas críticas para Birds of Prey, aves de presa, que hay muchos memes sobre Vegeta peleando con Goku, ¿no? Y están peleando y está lleno de gente y dice, vamos a un lugar donde no haya gente. Y van al cine y se ve que está Birds of Prey y están peleando. No, se van al carajo. Sí, es viejo. También hacen el mismo chiste en un plato de comida de un niño en África. ¿En serio? No. Eso es muy cruel. En una billetera de pobre, etcétera. Turbioman salió, Sí. apareció Turbioman, ¿no? Bueno, se están quejando que la emancipación de Harley Quinn no debería ser emancipada Harley Quinn porque ella en los cómics es totalmente dependiente del Joker. O sea, no tiene sentido que ella se separe. Y dice que está muy metido el tema del poder femenino con calzador. Si bien está todo bien con la nueva agenda de derechos, lo quisieron meter tipo muy forzado y eso fracasó. Pero bueno, o sea que ni las mujeres van a verla, ¿entendés? O sea, si vos me decís, bueno, todas las mujeres la van a ver, tenés bastante taquilla, pero dice que ni así. Yo he escuchado que estaba buena. ¿Sí? Yo no voy a ver si me la pierdo. No, yo capaz que le doy una oportunidad. En el primer fin de semana llegó a $34 millones, que es de los peores estrenos de DC, de la nueva DC, ¿no? Del tipo del siglo XXI. Pero vamos a ver qué pasa. Nos metemos en Marvel y cierro con Marvel. Chris Evans, hay rumores de que pueda volver al UCM, al MCU, como le gusta decir a Gastón, pero sería en Doctor Strange, y mirá esta, interpretaría a Evil Cap, que es una versión malvada del Capitán América, y con la excusa del multiverso, con el multiverso de la locura, podrían aparecer hasta otros Spider-Mans, se rumorea. Pero bueno, quieren meterlo medio con calzador también a Chris Evans. Va a ser una locura esa película. Pasa, zarpado. Yo si esa película dura 4 horas, aguanto, no otro problema. Me pongo un pañal y la veo. Una sonda. Y bueno, y hablando de Capitán América, hablando de Spider-Man, ¿no? Hay rumores de que la va a dirigir Sam Raimi, que es el director de la primera trilogía de Spider-Man. Que bueno, que ya que Scott Derrickson, que fue el director de la primera, se retiró por diferencias creativas. Él quería hacer una película de terror y Marvel le dijo, sí, te prometemos que sí. Parece que no, y le dijo, ¿sabes qué? Me voy. Chao. Hoy que mencionamos a Sam Raimi, que quería decir que él fue el que se llevó a Fede Álvarez a Evil Dead. a Hollywood y lo hizo dirigir Evil Dead, que la original es de Sam Raimi. Es verdad. Sí, está todo conectado acá. Y bueno, y se confirmó que Rachel McAdams no volverá. Rachel McAdams era el interés amoroso de Stephen Strange. ¿Te acordás? Sí. Era una enfermera que trabajaba con él. Sí. No va a aparecer. Así que bien. Christian Bale, que hoy lo nombrábamos, está en conversaciones para interpretar un personaje en Thor Love and Thunder. Mira. Hay rumores de que sea el villano,
Pero también hay rumores de que sea Beta Ray Bill, que me encantaría. El tema es que no va a aparecer la cara. Claro. Porque Beta Ray Bill es como una especie de, Es un bicho de caballo, perro, no sé, bizarro. sí, Ice, no sé qué, ¿no? Sí, es una alienígena que parece un caballo. Nada más que tiene el poder de Thor. En un momento se vuelve Mighty él, ¿no? Sí, él es digno de agarrar el martillo y en un momento Digno, lo usa. sí. Y Estoy cheto, te lo dije en inglés. Se vuelve Mighty. claro, muy bien. Spanglish. ¡Ulala, señor! Está muy creo que es creído, Worthy, Fernando. en realidad. ¿No es Mighty? Mighty es poderoso. Ah, tenés razón. Ah, ¿viste? Quiso Se quiere hacer hizo el la fino. moña y dice cualquiera. No. Worthy Thor, y es llega un verdad. momento Retirate. que Odín le crea su propio martillo, ahí se vuelve Berta Ray Bill. Y él es el que tiene realmente el Stormbreaker. Y él es el que pelea con Hulk en la, ¿cómo es? En la película de Planet Hulk. Esa, Planet Hulk. Sí, en la película sí. En el cómic pelea Silver Surfer. Ahí va. Bien, después tengo noticias viejitas de lo que fue dentro de 2 o 3 semanas para cerrar. Se estrenó el tráiler de WandaVision, Falcon and the Winter Soldier y Loki, que se estrenó en la Super Bowl y todo el mundo quedó como loco con WandaVision porque tiene varios escenarios, no sé si lo vieron, que dicen que es parte de la realidad que ella inventó. Porque vemos a Vision que está vivo. Y Vision todos sabemos, spoiler alert, hace 2 años que murió en Claro. Infinity War, ¿no? Pero bien, se viene. WandaVision se estrena en diciembre, Falcon en octubre y Loki en la primavera del 2021. Supongo que en la primavera del hemisferio sur, ¿no? Claro. Bien, y después el tráiler de Morbius que también se estrenó, que fue muy polémico, porque primero tuvo la aparición del buitre de Michael Keaton, que hace que conecte con el MCU de Spider-Man, y un cartel de Spider-Man, no sé si lo viste, en la pose del Spider-Man de PlayStation 4, Sí. con el traje, o sea, la gente ya se dio cuenta de que usaba el traje de la trilogía de Sam Raimi. Ahí va. Lo que todo el mundo pensó, che, no conectará con las películas de Sam Raimi, no sé qué, no sé cuánto. Lo cierto es que va a conectar con el MCU seguro. Así que, por un lado, está bueno eso, ¿no? Que se conecten todas las películas de Sony. Y bueno, y lo último que se estrenó fue el segundo tráiler de Black Widow. No sé si lo vieron. Sí. Que es una película medio como de espionaje, ¿eh? ¿No? Tiene pinta que va a estar buena. Y hay Está el rumores- Red Guardian con barba ruso. Sí, y está O gordo. sea, es más está- ruso que los cómics porque tiene barba. Sí, ¿no? ¿Habla en ruso o habla tipo... Espero que sí. ¿Cómo? Ella es la viuda negra. Encontramos la manera... No, quedó con eso. Y podría desencadenar a los Thunderbolts, esa película. además. Estaría muy bueno, porque se ve a un Ross, ¿cómo se llama? Thunderbolt Rose. Sí, se lo ve ahí medio viejo, tiene pinta de que va a tomar un suerito ahí para convertirse en Red Hulk, y ahí nacerían los Thunderbolts, que estaría muy interesante, ¿verdad? Igual los Thunderbolts son mucho de antes y estaría bueno que adaptaran lo de antes, pero seguramente hagan lo de ahora. Lo único seguro igual que se viene de todo eso es Deadpool, que va a mantener el personaje, va a mantenerse su universo y de alguna manera media graciosa y bizarra se va a meter en el MCU. seguramente sí. Y va a estar de más. Así que bueno, por ahí van las noticias del día de hoy. Espero que les haya gustado. Bien, ahora ¿Y vamos a qué viene escuchar ahora? la verdadera versión de Terminator. ¿Ah, sí? Sí. Ah, bueno. Este espacio fue presentado por MXM, el lugar ideal para vos.